per favore kaito fa fa il bambino normale dai per favore ora quanto è bello tutto bello rilassato qua fa il bambino normale dai relax per favore let us relax vieni qua fa il bambino normale fa il bambino normale sei mezzo italiano dovresti fare la siesta pure te no no niente ero non si dice le parolacce non si dice te la parola c'hai no io non ho detto niente cosa ho detto io ho detto qualcosa no se te l'hai letto sulle labbra mie eh mica ho detto quello che hai detto te no no yeah I'm telling you the truth. You're stinky. What do you read? Tell me the truth. The truth. And I said only this. Aspettino io. What? What? I didn't say it. How do you say that? Tell me the truth. Okay. What was it? I did. What was it? Tell me it. I had a zombie. What? And tell me the rest of it. Ciao, ciao.